Thlirtuhai popo in rengin chibai ka hung buk cheu a nih. Keini Naupang Sunday School Union Hebron Unit Diphu haiin Naupang film Hmar Gospel Short Movie kan hung buotsai a. Film hminga dingin Bible ti kan hung hmang a nih. Bible ti kan hung hmangna san chu hi film-a hin kan hung suklang nuom tak chu ei hringnun hi Bible le inmilin, ei hringnunhai hmang inla ti hi kan nuomna lei a nih a. Thei tawpin naupanghai le hotuhaiin kan hung buotsai a. Chuleiin chun a lo entuhai khawm malsawmna in dong ngei kan hung beisei a nih. Chuleiin chun in rengin Pathien malsawmna dong seng dingin ditsakna kan hung inhlan cheu a nih. I dam taluo ta hi, damdawi ziek pek sang ka tia maw pakhat. Chun lo fang i ta, i dam ta ding a nih aw. Bu fak khawp zat zingkar le zan tieng lo fak ding aw. Aw, hung lut rawh. Pi, nang iem i harsatna? Harsatna hi ka hau e, doctor tam takhai ka lo pan a hi. Zana lak ka in thei nawh, ka naupai lak an fu nawh, doctor haiin damdawi tam tak an mi ziek pek a chu ka fak a chu a ṭangkaina um naw a. Kha lei khan eini mi doctor a um an ti a, vawisun ka hung pan che a nih doctor. Ṭha deuin mi hei treatment ta, buhai khawm ka fak pei hlak naw nih, a lum le. Thla iengzam an ta i naupai chu? Thla 7 a chuong het an ta chu. Doctor dang i lo pan hlak reng? Aw, doctor danghai khawm ka lo pan a, hi hle kha kan treatment-na thisenhai khawm iengkim thaw ding po pohai chu. Treatment thisen an ti le ka lo check vawng a. Amiruokchu tu chenin harsa ka ti taluo a. A san chu hnam dang ei pan le, hnam dang ṭawng, Assamese dam, Hindi dam a lo hril a ngai a, ei hrilfie thei si naw maw. Kha lei khan nang eini mi doctor a um an ti a, ka lo hung pan che a nih te, doctor. Damdawihai chu i fak ṭha naw? Aw, damdawihai chu ka fak vawng. An le khaw zuk en ka che a. Na naupai inhla lai kha chau ni haw ni, sung le kuo i pasal pui dam i nei naw maw? Aw, tu khawm ka sunghai an um ta naw, ka khat chau ta. Ana doctor, mi tam takin i chanchin hi an hril a, ka lo hril a. Ana chu vawisun hin a tak ngei biel hi ka hmu tum a ka hung a na. I fel zie le i tlawmngai zie hai, chun farahai enkawltu i ni zie hai ka hriet a, vawisun hin a tak ngeiin ka hung hmu che a, i va fel lawm lawm de. Aw, inṭhung rawh le. I chanchin chieng deuin mi hril thei ti, doctor? Chuonga ka chanchin i min dawn si le, vawisun chu hun ka nei tho a, zuk hril lang che. Ka pain ka chite ding a mi thisan a, ka nu rawiin ka unaunu le chun kan um hlak a. Ka nu hin ruol kan inhnar inlauin nasa takin ama khawm a thei tawpin nitin inhlawfain sin a thaw hlak a. Ka nu hung ṭin hi kan nghakhla thei em em a. Ka nu mi hmangaina a nasa lei hin ka nu hi kan ngai bek bek a nih. Ka nu hi nu tumru le tuorsel tak a ni a. Pa bo kan ni inlang inlauin ama khawm a thei tawpin sinhai thawin kan mamaw le kan ṭulhai kan thlaksam inlauin nasa takin a mi enkawl a. Kan hung puitling pei a, taksa el khela thlarau tienga kan mamawhai khawm ka nu hin nasa takin mi keihruoiin, thlarau tienga hrat theina dingin Pathien a mi belpui nasa em em a. Beidawng nia Pathien bel dan dinghai le lungril lungngaia kan um changa Pathien kuoma innghat dan ding biekinahai mi panpuiin a mi inchuktir hlak a. I um dan ding chu Lalpa chunga innghat la, ama chu ring la, ama inthaw vawng a tih, ti Bible chang hi ka nuin kan nun ṭhuoitu dinga a mi hrilpui rawp hlak chu a nih. Khanga sungkuo hlim taka kan um tlang lai khan ka nu hi hun sawt naw te karin natna inrik tak neiin a mi dam naw pek a. Sum le pai harsatna leiin enkawlna ṭhahai khawm pe thei loin kan unauin ina kan enkawl a. Amiruokchu damdawi ṭhahai fa thei loa um leiin chelsawng thei ni loin a mi thisan a. A thi tawmin ka nu chun, "Ro sum le pai thil dang pek thei ka nei si naw cheu a," tiin ama hmang lai ngei Pathien thuhring inziekna bu Bible chu in unaua in hringnun ṭhuoitu ding tiin ka u le a mi pek a. Ka nuin a mi thisan hnungin kan unau chun kan nghei nawna ding tiin kan thei ang tawk tawk sinhai zawngin kan inhlaw ve hlak a. Mi lohai dam fein, mi vawk bu sunga dam inhlaw dingin kan inthawk dawk ve hlak a. Chuong lai chun ka unu hi a mizie a danglam khawp el a, ka nuin a mi inchuktir naw dan ang takin ama inthaw loin kei hi a mi tir nasa em em a. A upa lem a ni leiin a ṭawng ka sel ngam ngai si nawh. Harsa ti tak pumin ka hmaa sin umhai chu ka thaw ve ṭawk ṭawk hlak a. Ka nu kha la dam ni sien chu, hieng ang sin inrik hi ka thaw a phal awm naw vei le. A chang hin chu ka nu mi lo inchuktirna, Pathien ring ei ta, Pathienin lampui a mi hung kawkhmu el ding a tihai hi an dik naw am a ni aw ti damin ka ngaituo hlak a. Pathien hi a um tak tak ni sienla chu hieng anga harsa le beidawng taka kan um hi a phal ka ring naw a na. Amiruokchu ka nu mi inchuktirna kha, ka nuin nasa taka mi lo inchuktirna a ni leiin kei khawm ring tlat dingin ka lungril ka siem a. Harsatna le beidawngna nasa tak kara khawm Pathien ring tlata hringnun fe pei dinga ka nuin a mi lo inchuktirna kha ka lungrila ka ring tlat a. Pathien chun ni khat chu khaw eng a mi lan hmutir ding a nih ti beiseiin ka hma zawna sin umhai le ka thei ang tawkhai chu ka thaw ve ṭawk ṭawk hlak. Naupang te ni lang khawm mi mitmei venga sin thaw ka ni leiin, sin rinum le harsa ka ti em em hai khawm thafan hmel takin ka thaw hlak a. Ni khat chu Ka u inleng nei lai thlai mi sungpui dingin ka va fiel a. Amiruokchu lungsena lain i mi sukmuolpho ti zawngin a lak a, ka thlai sung lai chu mi hung vuoin ina inthokin a mi hnawt dawk el ta. Khawvela ka sungkuo nei sun, ka unuin ina inthoka mi hei hnawt dawk chu ka thla an vaiin ka beidawng em em a. Kawt mi hawng pek dingin nasa takin ṭap pumin ka ngen a. Amiruokchu mi hawng pek nuom loin a lungril a sukdanglam chuong naw a. Chuonga fena ding ka nei ta naw lei chun hmun dang dang hai invakin khawlam ka him theina ding tiin ka zawng vel a. Naupang si el ka la ni leiin a mi sawr nuom mi ka hmu si nawh. Beidawng takin phingṭam le thlavaiin ni tam tak kan vak a. Khanga sawt tak kan vak hnung khan ṭam sawl le taksa chauin hmun khata ka lo chau si der a. Chuong lai chun Pathienin Samari mi ṭha mi hung tir pekin dawrkai pakhat a dawr tula ka lo zal chu mi hmuin a mi hung ṭhuoi a. Ka chanchinhai min dawnin kei khawmin ka thei ang tawpin ka hril a. Chuonga ka chanchin a hriet chun a mi lunginsiet ta em em a. Hmun him lemahai mi ṭhuoi dingin a mi kei tho a. Ka nuin a mi lo inchuktir hlak. Pathiena ringna innghat tlat ding le beidawng huna Pathienin mi kei hruoitu ding le mi ṭhuoi dawktu ding a mi hung tir pek ding a ti hlak kha ka lungrila a hung inlang thar vawng vawng a. A mi ṭhuoina hmun chu kei anga nau fahra enkawltu nei lo tam tak umna Children's Home a lo ni zing a. Hi hmuna hin naupang tam tak nu le pa nei ta lo dam, sung le kuoin an dit ta naw dam, Pathien hmangaituhaiin an lo enkawlna hmun a ni a. Naupang tam tak kei ka anga thla invai tak taka hringnun lo hmanghai chun hmangaina le enkawlna ṭha tak dawngin hi lai hmuna hin an lo um a. Kei khawm chu hmuna um ve ding chun mi lo pawm vein home chu ka in thar a lo ni ta a nih. Ka nuin Pathien nasa taka a lo ring vena kha kei ka chunga khawm suklangin a um pei a. Ka nu ṭawngṭaina mawl takhai kha tuhin Pathienin a dawn a ni ziehai chieng takin ka hmu thar leiin ka lungrilin Pathien kuoma lawmthu ka hril mawl mawl a. Chuongchun home-a um dan ding dan le dunhai mi hrilin ka umna dinga chun an mi hang thak a. Ruoltharhai siemin thlamuong tak le lungril inhawi tak chun ka um ve ta a. Amiruokchu, mi chi dang dang um khawm kan ni leiin a mi hmu pei naw pawl le a mi lo ngai thei naw an lo um nawk pei a. Chuong kara chun ka nu mi inchuktirnahai theinghil lovin ka thei ang tawkin Pathien ka bel a, zing ṭawngṭai le Bible tiemhai ka bansan ngai nawh. A kar chang chu harsa le rinum ka ti thei khawp el a. Amiruokchu Pathienin ruol ṭha mi pein ka ruolnu le chun kan um pha chu inhawi tiin kan lungril an paw thei em em a. A mi ngai thei naw le a mi hmu pei naw pawlhai le voi tam kan buoi hnung chun ni khat chu kan hotunuin mi ko khawmin sung le kuo kan ni zie le inhmangai ding kan ni ziehai nasa takin a mi hril a. Chutaka inthawk chun keini khawm inhmangaina thar neiin inrem takin kan um khawm thei ta a. School hai hung kaiin lekha inchuk hi kan hnik leiin school kai hi inhawi ka ti thei khawp el a. Ruol le pai fel tak tak hung nei peiin kei khawm sung le kuo nei loa kan ngaina, kan ngaisietnahai kha hung boin lungril hlim takin ka nitin nun ka hmang ve hlak a. Science hi ka favourite subject a ni a. Science class kan nei pha chu phur tak le thatho takin inlusu khawm inlusu loin ka ngaithlun suok zak hlak. Ka school kai lai chun ka classmate pakhat hin a mi lo star ve hlak a. Ni khat chu a mi dit thuhai hrilin ka bula a hung a. Amiruokchu kei chun ṭha deuin naupang el ka la ni lei le, inchukna puitling ka nuom leiin ngaizawng thila inhnamhnawi ka la tum naw ziehai ka hril a. Chuongchun ama khawm hrethiem takin ruol ṭha kan hung ni zawm pei ta a. Chuonga fe peiin kum tawp result a hung suok chun kan ruol le paihai tam tak result an dit ang an hmu naw leia lungril na taka umhai dam an um a. Keini ruok chu ka ruolnu le Pathien mi ṭhuoina zar chauin result lawmum tak kan beisei neka insangin kan hmu a, kan lawm hle a. Hun hung fe peiin ka nu mi ṭawngṭai pekna le Pathien malsawmna zarin MBBS entrance exam hai peiin vawisun ni ngirhmunhai hi ka hung tlung ve thei ta a nih. Hieng ka ninahai khawm hi fahra le hmeithai chanheihai Pathienin a hmangai ang taka kei khawm ka hringnuna ka lo tuok ve a ni leiin hmangai thei dinga ka thiemna le ka varnahai ka hmang theina dinga nasa taka ka lo inchuk ve a nih. He bawi, tawinu kha i lo ni zing a ni maw? I unu ka ni hi. Hi khawvela hin i um hrim hrim ka lo ring ta a. Suksan nia inthawk khan ka nun ṭha lo takin ka lo hmang a, Pathien ṭha loin ka lo um a, hi ka lo ni ta hi tawinu. Khanga beidawng taka ka um lai, nunuin a thi tawm a, ei hringna ṭhuoitu dinga a mi maksan pek ka fena na ka chawi hlak a nih. Hi Bible hi ka fena na ka chawi hlak a nih. Home-a inthawka ka suok khan, ina ka va zawng che a. Tukhawm an lo um a, midang an lo um dai a. I thi am i dam hlak ka hriet nawh, mi kan dam hlak hlakin i umna hmun le i chanchin hril thei an um si lo. Hienga ei hmu nawk hi Pathien remruot liu liu a nih. Pathien chu inpakin um raw se.